Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan pelaksanaan pemungutan suara ulang untuk pemilihan presiden wan wakil presiden di TPS 005 Kelurahan Belimbing, Kecamatan Murung Pudak, Kabupaten Tabalong, Kalimantan Selatan, diminta oleh Badan Pengawas Pemilihan Umum Provinsi Kalimantan Selatan dilaksanakan pada Sabtu 24 Februari 2024. Dikarenakan ada 13 urang nang kada terdaftar di DPT tapi melakukan hak pilih. Pelaksanaan pemungutan suara ulang untuk pemilihan presiden wan wakil presiden di TPS 005 Kelurahan Belimbing, Kecamatan Murung Pudak, Kabupaten Tabalong, Kalimantan Selatan, diminta Badan Pengawas Pemilihan Umum Provinsi Kalimantan Selatan dilaksanakan pada Sabtu 24 Februari 2024. Dikarenakan ada 13 urang nang kada terdaftar di DPT tapi melakukan hak pilih. Demikian dipadahakan Ketua Bawaslu Kalimantan Selatan Aris Mardiono, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Rabu 21 Februari 2024. Aris Mardiono menegaskan rekomendasi pemungutan suara ulang hanya untuk pemilihan presiden wan wakil presiden. Dari hasil penelitian pencermatan oleh pengawas TPS, itu ada satu TPS yang terpaksa kita rekomendasikan untuk diulang. Di mana itu? Itu di TPS 005 Kelurahan Belimbing, Kecamatan Murung Pudak, Kabupaten Tabalong. Hanya satu TPS. Alasan TPS-nya? Itu ada 13 pemilih yang tidak terdaftar dalam DPT dan juga DPTB, tapi diberikan hak untuk memilih. Nah, kan PSU itu ada lima sebab, salah satunya itu ada pemilih yang tidak terdaftar dalam DPT, DPTB, tapi diberikan hak memilih. Lalu pertanyaannya, mereka punya KTP. Ya, KTP itu kan ketentuannya warga negara yang punya KTP tidak terdaftar dalam DPT dan DPTB itu masih bisa menggunakan hak pilih, tapi di TPS di tempat KTP itu berada, tercatat. Nah, bukan di tempat lain. Kalau di tempat lain itu tidak bisa. Kalau yang di Tabalong ini tempat lain lah dia kan. Orang luar, karena dia hanya diberi satu surat suara presiden wakil presiden. Maka nanti PSU-nya untuk presiden wakil presiden aja. Menurut Aris Mardiono, ada lima sebab dilakukannya pemungutan suara ulang, di antaranya ada pemilih nang kada terdaftar di DPT, namun diberikan hak untuk memilih, membuka kotak suara kada prosedural, petugas KPPS meminta pemilih memberikan tanda khusus di kertas suara. Yang bisa menyebabkan PSU itu ada lima. Satu, pembukaan kotak yang tidak sesuai prosedur. Kotak suara maupun berkas pemungutan dan penghitungan suara tidak prosedural. Maksudnya proseduralnya itu kan dibuka dalam forum, kemudian disaksikan pengawas dan saksi. Nah, itu baru kalau tanpa itu maka menjadi tidak prosedural. Kemudian petugas KPPS meminta pemilih memberikan tanda khusus, menandatangani atau menuliskan nama atau alamat pada surat suara yang digunakan. Nah, ini nggak ada kejadian ini kemarin pada saat 14 Februari. Kemudian ada petugas KPPS merusak lebih dari satu surat suara yang sudah digunakan sehingga menjadi tidak bernilai. Ini juga tidak ada kemarin kejadian di 14 Februari. Dan kemudian ada pemilih yang tidak memiliki kartu tanda penduduk elektronik dan tidak terdaftar dalam DPT maupun DPTB diberikan hak. Nah, ini yang terjadi di Tabalong. Tabalong. Yang kelima, kategori kelima yaitu ada pemilih yang menggunakan hak pilihnya lebih dari satu kali, baik di TPS yang sama maupun TPS yang berbeda, itu dilakukan PSU.